Ifu Press Club a President nili long wang lo bang ini CM tu liram rong hang ke hai si nangat toy si alang li wang lo la si alang li ni panang arju CM nili panang challenge lo six schedule aphuthak lam chedan ni pula la solam la si nili lam ka chedan ya phanchi sik lo ma chi sik sema pusi nili panang arju nili nathu pen nili arnisi dongkata ningje tanglo la bang solam ki punangye bang ala pohelo six schedule ke isia constitution la ke det ki kimaron la pe non elitum karbiang long ke elitum a det vir bom tanglo long recap ta ke chetum han che hodai tanglo la pen council election ka pedo voter list ka selam aron ta selam hai hedet tanglo la pen ke karbi ingjermar atum ta aot kahe no kam ta claim dun tanglo la pen ke chetum si la kahe no kam ke claim se ta ke chetum phan ka pheri pen ajok council tum ta ka arrest je phan la pen hasti ki pije phan da hai hedet tanglo ilitum council atum ta itum IMP MLA CMEM atum anta pheri pik lo ke chetum phan ilitum adet ki vir lo pu person te ilitum pheri redat je pod lasi six schedule alam ke neli hello ke than ching ke thek the pen ajok ahok lo than ba ve te jok ta thek the lapot masi ilitum IMLA aja atum MAC atum ta alang litum ta ningje lo ke chengko ke six schedule ke lang ching lu le det nahi chu ching tip te det nahi so ching thi the det nahi peri chi chok che det nahi sa urtur pine aphu he no son nahi pula seta non ke nilitum than o phi CM tum ta non ke chini la six schedule ke lang ching lu le ing cham hi la person akam gali lage det ki kimaron balang litum ta chini lo mesen lo nilitum APHLC tum a success lo lage non CM ta nilitum phanang challenge hai la te mesen alam eson bangke muthe nilige master lo pirthia dang ta a satro tum ke a student dum ke a master phan aman chi PO a master phan ke bang thek sera tum ke a keng ki ot sikar dom ti la pot nili phan CM nili keng na order na dom nei pule nili ge pugali seta ka challenge bo bang a master phan ka challenge puga pirthe ke jok ta claim kle a gyan ke do tum an ke claim ke son ke la challenge le lo che than nang sar po bang ge chogi la son bang yok ta ning ye la ge la son ji bo sar po bang ke hala ahut pen ke a student tum ta charlie o thek o phi ke a student tum ta thek munak ta ye plang lo la tu ke akang tu a degree an por he dun thu eta phi ke la si la son hut ke student tum ta master tum men che than nang sar la son ji bo sar po bang ke che than ta nang che dan yang perem de sar po bang ya nang pu pe le sar ban nang puing tum te po bang hala sar bang phanda jok ta pu pe de jil pe the dang ta lage la si non ke nitum phan APHLC tum phan CM EM tum nar dom nei pulen tum puali setan nitum ka chinia bang ke six schedule la pen constitution ke la ke lam ka che dan ra bang audience tum nang pang nek nun soi nang la pusan adima bang kali alam kali la ke ilitum nili apraman da pu bong lo ni ke entertainment ke ni ning dok de pu lai ho alam che than na seta la six schedule ot
autonomous state alam, 6 schedule alam, constitution alam, law alam ke lake adjustment ke constitution lapen alam constitution bang lake kachidan nai te ha parliament long si chedani lage lapen lam chedani te parliament long kalite state assembly long lapen kalite council long si chedani non ne litungi pu bangela hello lam kachidan debate pu bang ne tumning dok de Cethan ke cethan nang discussion abang edu nang discussion ji pulo tang te council long conference hall do ke di la sin ne lihala borsing rong phara ke hai phanta than nun lo da conference hall do CMEM MSC atum an hadak do et non la penilitum APHLC atum anta ake hoy atum an ke do et po hada kache bohong nahi kache debate nahi pali alam le che than pe mi na pusi ni li pudu na hello discussion nahi alam che than nahi lage mission alam lage discussion claim lote da lam ka debate pura bang na pang nek dun soi jadi hala lasi pudam o nak lo seta ne li than nun lo lage che long apa je tong more juice ason che long apa ye tong po mune tum lang dun prong po Richard Depp dun po hang dun jo po aning arong je pi dun po la son ke nang nek pula ne la bang aning dok de che long apa ye tong son bang ke entertainment la aning dok de